we need Nikki vote as much as possible. बड़ी हौसले वाली वो कुड़ी है, मैं समझदा कि सानू उस दिन उनकी सपोर्ट करनी चाहिए जी। We need to understand one thing, that if Nikki is standing up for you, we need to stand up for Nikki. And make sure that she's able to deliver the change that everybody needs. In my opinion, she will one of the best candidate in the all-mayor. Vote for Nikki Kaur. This time we are going to bring a good change for the Brampton, for everybody. ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਅਰ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਹੋ ਰਹੇ ਇਕੱਠ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧੀ ਨਿੱਕੀ ਕੌਰ ਦੀ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਮੇਅਰ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਤਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਇੱਕ ਸਮਾਗਮ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਈਚਾਰਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਪੱਕੀ ਹੈ। ਨਿੱਕੀ ਕੌਰ ਵੱਲੋਂ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਨੂੰ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਇਹਨਾਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਪੰਜਾਬੀ ਚਿਹਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਉਤਰੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ $1 ਮਿਲੀਅਨ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਤੇ ਖਰਚ ਦਾ ਜਿਹੜਾ $1 ਬਿਲੀਅਨ ਦਾ ਗਲਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਨੱਪੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੰਦੇ, ਦੁਬਾਰਾ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਲੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨਸ ਰੋਕੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜੇ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਸਾਰੇ ਸੱਚੇ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਜਿਹੜੀ ਈਮੇਲਸ ਆ, ਇਨਵੋਇਸਿਸ ਆ, ਪੇਪਰ ਵਰਕ ਕਿੱਥੇ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੇਪਰ ਵਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਐਂਡ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਟਿਕਟੌਕ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣਾ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਵੋਟ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਰਹੇ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸੱਚ ਤੇ ਨਹੀਂ ਖੜ ਰਹੇ। ਦੁਬਾਰਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੀਰੀਅਸ ਆ, ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਡਿਬੇਟ ਤੇ ਜਾਂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਐਂਡ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰਦਾ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਡਿਬੇਟ ਤੇ ਕੋਲ ਆਉਣ ਨੂੰ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਨ ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਵੋਟਾਂ ਨੂੰ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਨ ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਲੀਡਰ ਬਣ ਜੂਗਾ। ਐਂਡ ਫਿਰ ਔਨ ਟਾਪ ਦੈਟ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਲਤ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਨਫੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਦਾ ਸੱਚ ਆ ਉਹ ਰੋਕ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ, ਤੇ ਉਹ ਆਉਣਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ। Nikki is one of the mayoral candidate. She was born, raised and educated in Brampton. ਔਰ ਮੈਂ ਉਹ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੈਸ਼ਨ ਹੈ। ਉਹ ਸਿਟੀ ਆਫ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ। ਸ਼ੀ ਬਲੋ ਦਾ ਵਿਸਲ ਇਨਸਾਈਡ ਸਿਟੀ ਆਫ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਪਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਕਿਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਮੇਅਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਰੋਨੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰਲੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਤੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਉੱਥੇ ਵੱਡੀਆਂ ਜੌਬਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਕੋਈ ਨਿਆਗਰਾ ਰੀਜਨ ਤੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਓਨ ਸਾਊਂਡ ਤੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਔਰੰਜਵਿਲ ਤੋਂ, ਕੋਈ ਮਾਰਖਮ ਤੋਂ, ਕੋਈ ਸਕਾਰਬਰੋ ਤੋਂ। ਔਰ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜੌਬ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਉਹ ਇਸ ਮੁਹਿੰਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀ ਹੈ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਟਾਈਮ ਫॉर द ਨੈਕਸਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਮੇਅਰ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਬਾਹਰਲੇ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਫੈਡਰਲ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਵੀ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਵੀ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਰੋਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਕਰਪਸ਼ਨ ਦੇ ਚਾਰਜਸ ਨੇ, ਈਵਨ ਅੱਜ ਟੋਰਾਂਟੋ ਸਟਾਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੋ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਉਹਦੇ ਨਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸੇ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਆ ਰਹੇ ਆ। ਨਿੱਕੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਵੈਲ ਐਜੂਕੇਟਡ ਔਰ ਬੜੀ ਹੌਸਲੇ ਵਾਲੀ ਉਹ ਕੁੜੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਦਿਨ ਉਹਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੀ। I think you should support Nikki Kaur. Should be a good mayor. This is a Punjabi city, and we need Nikki vote as much as possible. I know Nikki will make a good mayor, and she'll make sure that everything work out in the way it's supposed to work. We wish Nikki all the best on election day, and we expect and we hope all Bramptonian will get to meet Nikki and vote for Nikki. Nikki will make all the changes in Brampton. At the function of for the Nikki Kaur support. So why do I choose to vote for Nikki Kaur? I see a crime rate is going so much up, and the taxes is going so much up. The city hall in Brampton is spending too much on their own stuff, and then they are not spending a lot of money on the people's, on an infrastructure. We need more jobs, we need good infrastructure, and the crime rate should go down. इसलिए मैं कहता हूँ मैं निकी कौर को वोट कर रहा हूँ इस करप्शन एंड वन मोर इम्पोर्टेंट पॉइंट द decisive politics. So they are dividing the community, Hindu, Muslim, Sikh and all that stuff. It should come together and vote for Nikki Kaur. This time we are going to bring a good change
change for the Brampton, for everybody. You know, we took on the responsibility of managing Nikki's campaign because we ourselves were inspired by Nikki's story. Nikki is an impeccable candidate who represents the change that Brampton needs. Everyone in Brampton knows that this city has so much more potential, and a major change is needed in order to unlock that potential. That's why we need each and every Bramptonian who is able to vote to come out this Friday, October 14th, or this Saturday, October 15th, and we need to elect Nikki Kaur as our mayor and make sure that she's able to deliver the change that everybody needs, whether that's on topics of crime and safety, improving the city's finances, or finally bringing accountability, transparency, and integrity back to the mayor's office. We believe in Nikki, and we need you to believe in the change that she can bring. I think Nikki ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ very important cause ਆ ਨਿੱਕੀ ਇੱਕ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਫੀਮੇਲ ਹੋ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਸਟੈਪ ਲਿਆ ਆ ਮੇਅਰ ਰਨ ਕਰਨ ਲਈ it's very important. She was the whistleblower for the city of Brampton. She was working there and she took a very big stand. A lot of people in her position would have just stayed, made that salary that she was making. The ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਸਟੈਪ ਲਿਆ to fight for Brampton. ਉਹ ਆ Brampton ਦੀ ਹੋ ਕੇ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਟੈਪ Brampton ਲਈ ਲਿਆ I think it's very honorable and I think that we need the change in Brampton. ਜਿਹੜਾ ਉਹ integrity ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹੈ, transparency ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹੈ. We need a leader like that in Brampton who's here to fight for us. And that's all I have to say on October 24th. Please go vote for Nikki Kaur. That's a change that we need for the city of Brampton. ਉਹ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ I think TikTok ਤੇ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀਆਂ right and ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ misinformation ਵੀ ਬਹੁਤ easily share ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. I think it's important to look at ਜਿਹੜੇ Toronto Star ਤੇ article ਆਉਂਦੇ ਆ accredited news sources ਜਿਹੜੇ Patrick Brown ਦੇ record ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ. So I think Nikki is fighting. She is saying that she is going to be transparent. I think ਉਹ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ every 100 days ਉਹ report ਦਊਗੀ. I think that's a very honest thing and change is what we need and we can only trust in her and hope that that's the right decision. I'm glad that Nikki is coming as a mayor, as a candidate. And Brampton is fortunate having a candidate like her. In my opinion, she will be one of the best candidates in the all-mayor. I think she is honest, she is educated, she knows how to put things together as a mayor. I think the Brampton city will progress and people of Brampton will get a fair candidate who can run the city. Nikki Kaur ਨੂੰ ਵੋਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ in my opinion Nikki Kaur is a very good candidate ਤੇ ਇੱਥੇ ਦੀ born and brought up, educated, has good experience in the city hall. ਉਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਹੋ ਰਹੇ ਜੋ ਕਰਪਸ਼ਨ ਤੇ ਜੋ ਨੈਪੋਟਿਜ਼ਮ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਉਜਾਗਰ ਕੀਤਾ ਹੈ. ਉਹਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰੇਜ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ and I think Nikki is one of us who stood up for the challenge ਤੇ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਆ ਕੇ ਨਿੱਕੀ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ. ਜੇ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸੱਚ ਨੂੰ ਉਜਾਗਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕਰੇਜ ਰੱਖਦੇ ਉਹ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ. So Nikki shown a lot of courage and the ball is in your court. So just by saying कि मैं Nikki ਨੂੰ support करूँ उन्ना नहीं करना. We have to call out at least 10 more people to convince them to vote for Nikki Kaur. So an advance poll and this October let us all vote for Nikki Kaur. ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਆ ਵੀ ਵੇਖਿਆ there's a lot of divisive politics at play where smear campaign at behest of certain vested interest politicians ਚੱਲ ਰਿਹਾ. They are trying to drag Nikki down to their level because ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਆਪਣੇ corruption ਦੇ ਬਾਰੇ. They've done a lot of corruption and they want to drag Nikki in the same boat. ਜੇ Nikki corruption 'ਚ involve ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਜਾਂ ਹੁੰਦੀ why would she have come out as a whistleblower? So all these things you see, the dirty politics, we need to put that down and we need to understand one thing, that if Nikki is standing up for you, we need to stand up for Nikki. So coming for the elections, let us call anyone we know, everyone we know and vote for Nikki Kaur.